iz daljina. Teletabisi ti dolaze da se igraš s njima. 1, 2, 3, 4. Teletabisi. Vrijeme za teletabise, vrijeme za teletabise, vrijeme za teletabise, vrijeme za teletabise. Tinkivinki, Dipsi, Lala, po Teletabisi, kažu Bog. Tinkivinki, Dipsi, Lala, po Teletabisi. Gdje su nestali teletabisi? Tinkle winkle, tinky winky, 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 tinkle winkle, tinky winky. Bucky, Tinkle winkle. Tinky Winky va torba. Tinkle winkle, Tinky Winky. Şaşır, Jednoga dana u zemlji Teletabisa svi su Teletabisi bili jako zaposleni. Jako zaposleni.
jako zaposleni. kad se nešto pojavilo na nebu. Bio je to oblak. Kako puno oblaka. Kako puno oblaka! Kako puno oblaka. I počelo je snježiti. Snježi! Snijeg. Gle, snijeg. Bježi! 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 Snježilo je i snježilo i snježilo. Snježilo je i snježilo i snježilo. Dok cijela zemlja Teletabisa nije bila prekrivena snijegom. Teletabisi su izišli van na snijeg. Van na snijeg! Van na snijeg! Van na snijeg!
Tinkivinki. Dipsi! Ovdje, Lala. Božić u Finskoj.
Jednoga dana u zemlji Teletabisa sve je bilo prekriveno snijegom. Kuća je bila prekrivena snijegom. Kuća je prekrivena snijegom. Da. Drveće je bilo prekriveno snijegom. Drveće je prekriveno snijegom. Sve je u zemlji Teletabisa bilo prekriveno snijegom. Sve je prekriveno snijegom. Tako su Teletabisi otišli pogledati. Gledati! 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 Teletabisi nisu otišli jako daleko kada je Tinkivinki ugledao nešto prekriveno snijegom. Gle! Što je to? Što je Što je to? to? Tinkivinki je mislio da je tako nešto već vidio. Bila je to Tinkivinkijeva torba. Tinkivinkijeva torba! Tinkivinkijeva torba! Tinkivinkijeva torba! Tinkivinkijeva torba! Tinkivinkijeva torba! Tada je Dipsi ugledao nešto prekriveno snijegom. Gle! Gle! Što je to? Što je to? Dipsi je mislio da je tako nešto već vidio. Bio je to Dipsijev šešir.
Dipsijev šešir! Dipsijev šešir! Dipsijev šešir! Dipsijev šešir! Šešir! Tada je Lala ugledala nešto prekriveno snijegom. Što je to? Lala je mislila da je tako nešto već vidjela. Bila je to Lalina lopta.